Masa sih, Nya? Ya bisa aja, namanya laki-laki kan gampang banget kegoda. Ya nggak semua kali. Nah buktinya gue kagak. Gue nggak gampang kegoda. Babe, Nya lagi ngomongin anak zaman sekarang, si Paang. Nah kalau sampai si Paang itu hatinya ke Sarah, gawat Be, bahaya. Makanya butuh ada kejelasan. Jangan anak perawan orang dilantarin kayak begini dong. Coba kalau masih ada si Agil, babenya si Paang, gue udah ngomong langsung sama dia. Bisa jaga diri saya baik-baik. Kalau boleh tahu, Bang Paang tuh bisnisnya apa sih? Ini Bang Paang cuma jadi reseller barang-barang branded doang. Iya. Hebat dong. Berarti nanti pelanggannya artis sama selebriti ya, Bang? Ya, nggak sering juga sih. Kalau artis sama ibu-ibu sosialita mah biasanya langsung belanja ke sono, ke Paris, ke London. Ya kayak ini mah, Bapak mah cuma nyediain barang-barang buat yang pengen jadi selebritis sama jadi ibu sosialita gitu. Ya udah, apapun kerjaannya yang penting Sarah doain Bang Paang selalu sukses. Amin, amin, amin. Bang Paang, Sarah turun di sini dulu ya. Kok di sini? Iya, saya udah nyampe Senen. Oh, baru. Bang Paang duduk sama bidadari baru. Aduh, Sarah cepet banget sih. Gini, Bin! Kenapa lu? Kok muka lu ditekuk gitu sih? Kalau barang dagangannya beginian, Bang, ayah susah teriaknya. Susah. Maksud lu gimana? Susah apanya? Kutang-kutang ibu, celana dalamnya murah nih. Ah, susah banget dah ngomongnya. Makanya pakai bahasa yang halus dong. Nih. Ini namanya bra. Bra, Iya. bra, bra, gitu. Iya. Nah, kalau yang ini nih. Ah, ini namanya CD. Kan keren. Yaudah deh, ntar gue coba, Bang. Tak, tak, lu nggak dagang, tak? Bang, udah berangkat, Bang. Tadi pagi-pagi sekali. Dia bawa dagangan nggak, Po? Kelihatannya kagak, Bang. Yaudah deh, ayo berangkat dulu ya, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berangkat, Kang. Iya deh. Udah, taruh koper lu sini. Serius lo? Apa lu nggak dinas, Ki? Enggak. Gua nggak ada perintah razia hari ini. Oh ya? Komandan lagi cuti. Wakil komandan juga lagi sibuk ngurusin bininya yang hamil tuh ada. Mantap kalau gitu, Pak. Ya udah, nanti gue traktir ya. Oke. Ikan jambak. Oh, berangkat ya, Po. CD terbaru, CD terbaru. Pakai renda-renda lembut. Gak bikin lecet, gak bikin lecet. Bisa saya asen bu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. ayo. Mana CD terbarunya, Bang? Nah, ini CD-nya, Bu. Iya. Lagian sih si Abang. Celana dalam, ya celana dalam aja, nggak usah pakai CD-CD. Pakai side A, side B lagi. Gak enak jemputnya, Bu. Ah. Gak apa-apa lagi. Ayo ibu, lagi besar kecil sama aja. Ayo, ayo. 20.000, 3 hari aman. 1 minggu, 50.000. Ayo CD-nya, celana dalam. Mbak, mbak, mbak. Kurang Celana dalam, Mbak. Berapa? Kenapa lagi, Bang? Untuk orang tanya baik-baik juga, ih. Lah, emang barusan ngomong apaan? Enggak. Ini cuma nanya, Mbak, jual celana dalam nggak, Mbak? Digampar gue. Ya pantas aja. CD itu rahasia perempuan, Bang. Ya ampun. Lagian si Abang laki-laki jualan beginian. Kagak pantas pisan. Emang apa, Po? Kita juga nyari rezeki yang halal, Po. Ya udah, saya ini aja nih. Po. Mana? Ini? Berapa? Oke deh. Assalamualaikum. Cik. Waalaikumsalam, Muna. Masuk, masuk. Ah, iya. Ya Allah, lu bawa apaan lagi sih? Ya lu masuk ke gitu deh, ngirimin encing mulu. Encing kan jadi kagak enak, kagak pernah ngirim apa-apa sama lu. Kan kagak apa-apa, Cing. Cing udah ada kabar belum kapan Kang Faang pulangnya? Faang mah parah. Udah ditelepon-telepon, disuruh pulang, dia kagak pulang-pulang. Emangnya lu udah libur lagi? Kagak, Cing. Ini juga cuma izin aja ke Ustazah sama Pak Kiai. Lusa juga udah balik ke Babelan. Emang deket sih ya? Encing denger dari Enya lo katanya lu mau dikirim ke Al-Azhar, bener? Rencananya sih gitu, Cing, ke Kuliatul Banat. Ya, pesantren kan ada jalurnya, Cing. Bentar ya, Encing ambil handphone dulu, biar Encing teleponin. Oh, iya, Cing. Assalamualaikum, Nya. Waalaikumsalam. Lu kapan pulang? Asinnya ini. Main langsung tembak aja udah kayak bandit di film Amerika, Nya. Nya, ada kabar apaan nih? Nya sehat, Pan? Lu tuh yang sehat apa kagak? Kalau orang sehat tuh ya, kangen sama rumahnya, sama enyaknya, sama kebonnya. Ini mah kagak. Ya kangen lah, Nya. Cuman Fang tuh pengen jadi perantau yang bisa ngebanggain nyaknya. Ya paling nggak kalau pulang itu bisa bawain sesuatu gitu buat Nya. Ya paling kecil jilbab lah buat Nya. Jadi maaf ya Nya, Fang belum bisa pulang. Ya Allah, Ang. Kalau cuma jilbab doang, maknya juga bisa beli 10. Ini pan yang kangen bukan cuma Nya. Engkong lo juga kangen sama lo. Si Momo juga nanyain lo mulu. Ang, si Momo tuh kangen banget sama lo. Kan bentar lagi dia mau diberangkatin ke Mesir. Ke Kairo sama kayak Encang Satibi. Si Mumun emang udah gede ya, Nya? Yang ada di kepala Faang nih, Nya. Si Mumun itu gadis cilik yang rambutnya pirang gara-gara kena sinar matahari. Terus hidungnya sering ingusan itu kan, Nya? Ya Allah, Ang. Dia udah jadi bidadari sekarang. Makanya lo tuh mesti ketemu dulu sama dia. Iya deh, Nya. Nya, doain Faang ya, biar dapat rezeki yang banyak, yang halalan thayyiban ya, Nya. Nya, udah dulu ya, Nya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, Cing, dimakan buahnya. Ya Allah, makasih ya, Mun. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya si Pak? Ya tadi Cing Halimah sih langsung nelfon Bang Faangnya. Terus katanya apa? Ya Bang Faang janji dia berusaha pulang. Hah? Dia cuma ngomong kayak begitu? Iya, Be. Gimana sih? Lu udah mundar mandir ke rumah nyaknya, masih gak ada perkembangan sama sekali. Janjinya kapan mau pulang, kapan? Kagak tahu, Nya. Tuh kan, gue bilang gak jelas kan kalau begitu. Aduh, Mun, kalau begini caranya, Nya jadi khawatir kalau si Paang tuh melenceng ke perempuan lain. Bukannya si Sarah keponakan siapa yang tinggal deket dia? Nah tuh, takutnya si Paang hatinya selingkuh noh ke Sarah. Ah, masa sih, Nya? Ya bisa aja, namanya laki-laki kan gampang banget kegoda. Ya nggak semua kali. Nah buktinya gue kagak gampang kegoda. Babe, Nya lagi ngomongin anak zaman sekarang, si Paang. Nah kalau sampai si Paang itu hatinya ke Sarah, gawat Be, bahaya. Makanya butuh ada kejelasan. Jangan anak perawan orang dilantarin kayak begini dong. Coba kalau masih ada si Agil, babenya si Paang, gue udah ngomong langsung sama dia. Buat apa gue nunggu-nunggu si Paang yang kagak jelas? Iya, mana anak kita mau sekolah di mana tuh Be, Al-Azhar. Nah itu Al-Azhar, iya. Nah, coba lu bayangin, ha? Nggak gampang orang sekolah di Mesir Kairo. Nggak gampang. Iya. Kurang hebat apa anak kita? Si Paangnya aja nggak bener. Be, udah kita lihat nantinya aja, Be. Lihat nanti bagaimana? Ya kan masih ada waktunya. Kita lihat aja perkembangannya gimana. Ya, kita lihat apa Bang Fang serius sama Mumun atau enggak. Ya, Mumun masuk dulu ya. Iya. Bisa aja Bang Faang kegoda sama Sarah. Atau mungkin sama yang lain. Gua nggak ngerti sama tabiat cewek, Bi. Hari ini 2 kali gua digambar. Itu mah namanya penghinaan, Ang. Emang masalahnya apa sih? Itu cewek, dua-duanya gemuk, Bi. Yang satu gua tawarin BH ukuran besar. Jadi, gua bilang gini, cocok nih buat ibu nih yang badannya besar. Digampar gua. Terus satunya lagi? Satunya lagi, gue tawarin celana dalam ukuran besar. Hasilnya gue digampar juga. Amsyong gue hari ini.